de Dogna Santu duamilla e dexesseti, saludi e beni benius a Noas in Curtzu. Alloddu is novas de oi, Carbogna, a pustis de nd'essi arritirau is incassus de is machinetas de is videopoker, caminendi conca a Igresias unu piciocu s'est agatau a su costau una motocicleta cun dus malintraniaus chi, armaus de rivoltella, dd'ant obrigau a si frimai. Su fatu est acontèssiu lunis a mericeddu. Lestru lestrus is dus ndi nd'ant pigau su dinai acanta de deximila eurus e si funt fuius. A sa vìtima, a pustis de s'acìchidu, no est abarrau atru che de 'onai sa denùncia a is carabineris. Pastoris, si sighit a proi, acabat su barrancu de sa Blue Tongue, ma in is interis sa pèrdida no est pitica. In pagu cidas funt norantadus is medaus colpius e prus de cincuxentus is brebeis mortas. Colpiu prus che totu s'Igresienti, de mancu in Carbònia e su Sulcis de Bàsciu. Sa prus colpia est Igrèsias cun centunorantatres brebeis mortas, sighit Bidda Massàrgia cun otantacuatru pegus mortus, Narcau otantunu, Musei cincuantaseti, Domunoas bintitres, Carbònia coranta. Su frius e s'àcua no lassant andai in antis su tzerpiu chi si spratzinat in s'epidemia, duncas non s'abarrat s'ispera chi prociat e faciat s'ierru. Carbònia, pagu cidas e in citadi, in pratza Marmilla, nci at essi unu mercau a chilòmetrus zeru, cun sa bèndida dereta de su produsidori a su consumadori. Sa Coldiretti s'est agiudicada su bandu comunali po s'afidamentu, sa gestioni e s'aparixamentu de su punto vendita. S'agiudicatàriu at a podi contai a pitzus de un'esperièntzia manna sa gestioni de mercaus de produsidura agrìcola a filiera crutza e duncas fintzas in una capacidadi de garantì unu sistema de controllu de importu. Igrèsias, dus incidentis, una fata 'e s'atru in pagu prus de mesora. Su primu, una Fiat Punto ghidada de unu fruminesu, su segundu incidenti una Ford Fiesta aundi fiant dus fraris. Is incidentis funt acontèssius acanta de s'ex spidali Fratelli Crobu po nexi de su mori inciustu e is primus àcuas. Si scit ca fait sa pàtina e no apompiat is veturas in su mori. Funt lòmpius is carabineris de sa cumpangia de Igrèsias. Santuanni Suèrgiu, incidenti stradali in sa curva de Begadrota in antis de su ponti. Una Citroen est bessia foras de sa strada, nexi fortzis is primus àcuas chi ant fatu patinai is arrodas. Sceti acìchidu po su ghidadori e unu tramudamentu po siguresa a su spidali Sirai de Carbònia intra s'ambulantza de Santuanni. Is Gannaus, seminàriu aparixau de sa Scola Satta po giòbia noi de Dogna Santu s'at a fueddai de mutismu seletivu. Sa punna de is organizadoris est cussa de spratzinai informus chi scipiant fai atobiai sa scola cun is famìlias. Ant essi presentis is rapresentantis de s'assòtziu Aimuse Sardigna e s'atòbiu s'at a fai in via Cellini a is cuatru e mesu de merì. Barbusi, sighint is adòbius aparixaus de s'amministratzioni comunali po is rionis e is fratzionis de Carbònia cun sa punna de amostai a sa comunidadi is novas chi pertocant is comitaus de cuartieri. A pustis de is adòbius de Bacuabis, Cortoghiana, Is Gannaus e Serbariu, pusticras, cenàbara dexi de Dogna Santu a is cincu, in su saloni de sa ex circoscritzioni de Barbusi de via Santa Maria delle Grazie, su sìndigu Paola Massidda e s'assessori comunali a su decentramentu Paola Argiolas ant a presentai a is citadinus su regolamentu de is comitaus de cuartieri chi in su tempus benidori at essi aprovau de su Consillu Comunali. S'adòbiu est po is citadinus de Barbusi e po is furriadroxus de acanta. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi. A bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.